Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 program studi profesi apoteker yang sedang menjalani pengabdian masyarakat dengan membawakan tema penyuluhan pembuatan minuman herbal untuk mengatasi gejala flu dan batuk di Kelurahan Cibeber, Cimahi. Berikut tutorial pembuatan minuman herbal. Punjani unggul! Yuk, simak cara pembuatan minuman herbal flu dan batuk. Bahan yang digunakan adalah kayu manis, kunyit, jahe, dan madu. Dan alat yang digunakan berupa saringan, gelas, panci, sendok, dan garpu. Langkah pertama, cuci bersih kayu manis, kunyit, dan jahe. Kemudian, bakar jahe di kedua sisi hingga sedikit berubah warna. Kemudian setelah jahe dibakar, kupas kulit jahe hingga bersih. Setelah itu, kupas kulit kunyit. Potong jahe dan kunyit kecil-kecil atau sesuai dengan ukuran yang diinginkan. Masukkan semua bahan yang telah disiapkan ke dalam panci. Masukkan kurang lebih 300 ml air ke dalam panci. Kemudian nyalakan kompor dan masak jamu dengan api sedang. Tunggu sekitar 5-7 menit. Diamkan sampai jamu dingin, kemudian saring. Tambahkan madu 1-2 sendok makan atau sesuai kebutuhan. Jamu siap untuk diminum. Yummy!